بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, вакъф абулев чияс шартӀ лъунанани, шаргӀалде данде ккунгутӀи гьабулеб, гьелъул хӀукму щиб букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, нехеца вакъфуги гьединго васият гьабиги бегьизе гьабураб мехалъ, гӀолин абун Къуръаналдасан щиб букӀаниги жо жиндие вакъфу гьабурав чияс цӀаланани, жиндие баян гьабун гьечӀони, дуца сурату Ясин цӀалейин абун, гъов жинца вакъфу гьабулев чиясул гӀемерисеб къасд-ният бугонанигицин гъоб сурату Ясин цӀали. Гьединго нехеца цӀалана, вакъфу гьабулев чияс шартӀ абунани, жинде къасд гьабулеб щиб букӀаниги жо гьабизе абун шартӀ абунани, гъо шартӀ абулеб буго, вакъфу гьабураб жо жиб арендахъе мутӀлакъго кьеларин абун, яги гъос абулеб буго, цо соналъ гуронани гъоб вакъфу гьабураб жо кьунгутӀиялъул шартӀалда дица гьаб жо вакъфу гьабунайин абун, нехеца гьел горелги мисалал рачана. Гьеб мехалъ нехеца абуна, гьеб шартӀалда нахърихьинин абун чара гьечӀолъи гьечӀеб хӀалалъулъ. ХутӀарал гъов вакъфу гьабурав чиясул шартӀалда нахърихьине кколеб гӀадинан, гъол шартӀацаги шаргӀалдехун данде ккунгутӀи гьабулеб гьечӀонани, гьеб букӀиналъе гӀоло гъов жинца жо вакъфу гьабурав чиясе бугеб маслахӀаталъул нухазе гӀоло бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «أما ما خالف الشرع كشرط العزوبة في سكن المدرسة، أي مثلا، فلا يصح كما أفتى به البلقيني». Гьеб шартӀин абунанийила, шаргӀалде данде ккунгутӀи жинца абулеб. Мисалалъе босун, вакъфу абулев чияс абулеб буго, мадраса жинца вакъфу абулев: «Дица гьаб мадраса вакъфу абуна, гьеб мадрасалда жаниб чӀолел чагӀи мадрасалда чӀунгутӀиялъул шартӀалдайин», абун, мисалалъе босун. Гьеб бугила шаргӀалде данде ккунгутӀи гьабулеб шартӀ, гьеб мехалъ гьеб шартӀ бегьуларила. Гьединан бегьуларин абун Булкъини абулев гӀалимчияс хӀукму кьураб гӀадинан. «وخرج بغير حالة الضرورة ما لم يوجد غير المستأجر الأول، وقد شرط ألا يؤجر الإنسان أكثر من سنة». Нехеца цебесеб дарсил ахиралдагӀан цӀалун букӀана, чаречӀехиялъул хӀал гореб цогидаб хӀалалда гъов вакъфу абулев чияс лъураб шартӀалда нахърихьинин абун. Гьанже гьелдаса гъоркьа бахъанила гьеб жо, гъов арендахъе тӀоцебе жинца босулев чи горонани ватичӀонанани, гъов вакъфу абулев чияс шартӀ абун букӀана, цо соналдаса цӀикӀкӀун цо инсанасухъе вакъфу абураб жо кьунгутӀиялъул шартӀалда дица вакъфу абунинан. Дица мисалалъе босун, гьаб тӀехь вакъфу абулеб буго, шартӀ лъолеб буго, гьаб тӀехь дица вакъфу абуна, гьаб тӀехь арендахъе цо чиясухъе цо соналдаса цӀикӀкӀун кьунгутӀиялъул шартӀалдайин абун. Гьанже цо чияс босана гьаб тӀехь арендахъе вакъфу жиб абураб. Гьеб мехалъ кӀиабилеб соналъ арендахъе босизе тӀокӀав гъо тӀоцебесев горун ватичӀо. Гъо тӀоцебесев вуго кӀиабилеб соналъ жинца гъоб арендахъе босизехъин. ТӀокӀав чи гьечӀонани, гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьеб хадусан Зайнуддиница баян гьабизе буго нехее Аллагьас хъван батанани. «أو أن الطالب لا يقيم أكثر من سنة ولم يوجد غيره في السنة الثانية، فيهمل شرطه حينئذ كما قاله ابن عبد السلام». Яги мадраса вакъфу абулев чияс шартӀ абун букӀана, Гьаб мадрасалда жанив гӀелму тӀалаб гьабулев чи чӀунгутӀиялъул шартӀалда дица мадраса вакъфу гьабуна, цо соналдаса цӀикӀкӀун. Цо соналдаса цӀикӀкӀун гӀелму тӀалаб гьабулев чи гьанив чӀунгутӀиялъул шартӀалда дица мадраса вакъфу гьабунин абун. Гьеб мехалъ гъов тӀоцебесеб цо соналъ мадрасалда чӀарав чи горонани, кӀиабилеб соналъ гъов мадрасалда чӀезе тӀокӀав чи ватичӀонанани, гьеб кӀиябго масъалаялъулъ гъов вакъфу гьабурав чияс лъураб шартӀ тӀаса-масаго толила. Щегорехи гъоба чара гьечӀохи ккун буго гъосул шартӀ хвезабиялъе. Гъоб бакӀалда кӀиабилеб соналъ арендалъе гъов вакъфу гьабураб жо босизе тӀокӀав чи щолев гьечӀонани, тӀоцебесеб горонани, гьеб мехалъ гъоба чара гьечӀохи ккун бугила гъоб арендалъе кьеялъе. Гьеб мехалъ гъосул шартӀ тӀаса-масаго толила. Гьединго гьаб мадрасаялъулги, мадраса вакъфу гьабун букӀана гъос, цо соналдаса цӀикӀкӀун гӀелму тӀалаб гьабулев чи дова жаниве чӀунгутӀиялъул шартӀалда дица мадраса вакъфу гьабунайин абун. КӀиабилеб соналъ гъов тӀоцебесеб соналъ чӀарав горонани, тӀокӀав мутагӀил вачӀунев гьечӀо. Гьеб мехалъ гъосул шартӀ тӀаса-масаго толила. Гьединан абунила ГӀабдуссаламил вас ГӀиззуддин абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс, жив 577 абилеб гьижриялъ гьавурав, 660 абилеб соналъ жив хвезеги хварав. فائدة: الواو العاطفة للتسوية بين المتعاطفات، كوقفت هذا على أولادي وأولاد أولادي. Пайда бугеб бакӀал бугел гьабин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьаниб Зайнуддиница гьабсагӀат нехее бицунеб буго грамматикаялъул. Цо цебе бугеб рагӀиялда хурхинабиялъе бугеб вавила, гӀатӀфу гьабиялъе бугеб вавин жинда абулеб. Гьеб букӀунила цере ругел рагӀабазда хадур ругел рагӀаби хурхине гарун гъоза гьоркьоб бащалъи гьабиялъе букӀунеб вав хӀарф бугила гьеб. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. وقفت هذا, дица гьаб жо вакъфу гьабуна, على أولادي, дир лъималазе, وأولاد أولادي, гьагъаб бугеб вав, дир лъималазул лъималазеги дица вакъфу гьабуна, гьабин абулеб буго дица. Гьагъа وأولاد أولادي, гьениб бугеб вав хӀарф, وأولاد абун. Гьеле гьеб вав букӀунела цере рехсон аралги, гьединго хадур рехсаралги, гьеб кӀиябго рагӀи цоцазда хурхинабиялъе лъида гъоб вав бугеб. Гьеб букӀунела цинги цоцазда гьоркьоб гьагъал цере рехсараздаги хадур рехсаразда гьоркьобги бащалъи гьабиялъе букӀунеб вав хӀарф бугила. Гьеб мехалъ гъоб, дица гьаб жо дир лъималазеги, гьединго лъималазул лъималазеги вакъфу гьабунин абунаха, гъоб лъималазеги, лъималазул лъималазеги цадахъ бащадаб куцалда вакъфу гьабун кьола гъоб. Цин лъималазе кьун, хадусан лъималазул лъималазе кьун гьабуларил. КӀияздаго гьоркьоб бащалъи гьабиялъе букӀун вав хӀарф бугила гъоб. وثم والفاء للترتيب، ويدخل أولاد بنات في ذرية ونسل وعقب وأولاد أولاد. Гьанже сумма абулеб хӀарфги, гьединго фа хӀарфги, гьеб букӀунела очередалъе букӀунеб хӀарф. Мисалалъе босун, وقفت هذا على أولادي, дица гьаб жо дир лъималазе вакъфу гьабуна, ثم أولاد أولادي, цинги лъималазул лъималазе дица вакъфу гьабуна. Гьагъаб бугеб сумма абулеб хӀарф, гьеб бугела тартибалъе букӀунеб жо. Гьеб мехалъ гъоб вакъфу букӀуна лъималазе. Хадуб лъимал тӀагӀараб мехалъ гуронани, лъималазул лъималазе гъоб букӀунарила. Гьединан сумма абунани, وقفت هذا على أولادي, дица гьаб жо дир лъималазе вакъфу гьабуна. ثم أولاد أولادي, цинги лъималазул лъималазе абун вакъфу гьабунайин абунани, гьеб мехалъ гьениб букӀуна сумма абулеб хӀарф, гьединго фа хӀарфги, فأولاد أولادي абунани, цинги дир лъималазул лъималазе дица гьаб жо вакъфу гьабунайин абунани, цин лъимал тӀагӀун гуронани, лъималазул лъималазе гъоб вакъфу гьабураблъун букӀунарила. Дица гьаб жо дир зурияталъе, тухум-кьибилалъе, яги дир наслуялъе, яги дир насабалъе дица гьаб жо вакъфу гьабунайин абунани, гьенире жанире Ясалъул лъималги унила, дир ясалъул лъималги гьагъа жанире унила, гъозиеги гъоб вакъфу гьабураб жо щолила. Гьединго дица гьаб жо дир лъималазул лъималазе абун вакъфу гьабунани, гьенире жанире ясалъул лъималги унила. إلا إن قال على من ينسب إلي منهم فلا يدخلون حينئذ. Гъо вакъфу гьабулев чияс абураб мехалъни хутӀунила. Диде гьездасан гӀунтӀизавулев чиясе дица гьаб вакъфу гьабунайин абун. Ай, мисалалъе босун, вакъфу гьабулев чияс дица абулеб буго: дица дир тухум яги наслу яги насабалъе гьаб жо вакъфу гьабуна. Цинги абулеб буго дица гьездасан диде гӀунтӀизавулев чиясейин абунанани, гьеб мехалъ ясалъул лъимал гъоб вакъфу гьабураб жоялда жанире унарила, гъозие гъоб щоларила. Гьездасан диде гӀунтӀизавулев чиясе дица гьаб жо вакъфу гьабунайин абунаха, гъоб дица гьаб жо вакъфу гьабуна дир тухумалъе, насабалъе яги наслуялъейин абунха, гьелдаса хадуб гьездасан диде гӀунтӀизавулев чиясе дица гьаб жо вакъфу гьабунин абунаха, гъол ясалъул лъимал гъоре жанире унарила. والمولى يشمل معتقا وعتيقا. Гьанже мавлаясеги дица гьаб жо вакъфу гьабунайин абунани, дица гьаб жо вакъфу гьабуна дир лъималазе, цинги дир мавлаясе дица гьаб жо вакъфу гьабунайин абунани, мавла абураб жоялъ жаниб бачунела, щай абулела, лагъ тархъарав чиясдеги, гьединго жив тархъарав лагъасдеги гьеб щай абулел. Мисалалъе босун, дун дица тархъарав лагъасул бетӀергьан дун вукӀана ватанани, гъо бетӀергьанасдеги щай абулел гьелъ, гьединго гъо тархъарав лагъасдеги щай абулел. Гьелъ цинги гъоб дун тархъарав чиясеги ина, гьединго дица тархъарав гъо лагъасеги ина, дица гьаб жо дир лъималазе вакъфу гьабуна, цинги дица дир мавлаясе гьаб жо вакъфу гьабунайин абунаха, цинги гъол дир лъимал тӀагӀун хадусан, дун тархъарав чиясеги, гьединго дица лагъ тархъун вукӀана гъо лагъасеги гъоб ина. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе, Аллагьас нехее гьелда рекъон хьвадизеги бигьаяб-лъун гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, والحمد لله رب العالمين.